Sandra genda. Amazanga imodoka muyabati. Twana ngiye cha interview. Sawa injira genda. Hola. Sandra bye Sandra. Sandra ugiye. Sandra. Sandra ugiye he? None kugiye uri kurarira hanze mu gihugu. Sandra. Sami ngo biranze wagenda ndaguseze. Sandra bye rero sezera abantu. Bye. Basugiye mu gihugu. Bye. Hangana muga ntacu nizera ko tuzobona n'undi munsi. Yes, Sandra aragiye ikintu cya mbere kwanza. Ariko wewe warize kandi ari umukunzi wawe kwe. Ikintu kwanza cya mbere giyo kinyoheye no kubona Sandra agiye. Ibi byari mu ndoto novuga ngo je nibuka umunsi wa mbere duhura na Sandra, umunsi wa mbere duhura. So twaravuganye nawe ibintu byinshi cyane. Rero kuba mbonye Sandra no munsi yuri indege akaba agiye hanze birangyoheye cyane. Ajyane n'Imana azokore azotwibuke twe dusigaye ngaha. Dico Entertainment.
kw'Imana. Niba ndamubwira ati ngiye ngo ndamwereka. Akubandikiriza. Dami. Kendushire mwiriya wewe iri hari inyuma. Iri hari irimo ibintu nawe nyene. Iyi ntitwayigereka ko kuri urabera hariya hepfo Hakika tunasaidia kusema kwamba karibuni tena. Naomba kwamba isiyo ni mara ya kwanza. Isiyo ni mara ya kwanza katika nchi hii ya Burundi. Bado ni mara nyingi na mara ya tena katika nchi ya Burundi. Ya, na bre. Filme yuruke. Kama nasaha ambazo mnaweza mkatupa Warundi ambao tuliokupokeeni na tukao pamoja nanyi katika siku hizi, kwa kweli kama ni ndogo kama kufumba na kufumba. Lakini Ndamuyintorere none. Fotora ningofu. Ema ni muze. Sawa. Okay, nifotora na mama. Amafaranga y'imodoka muyabara. Sawa injira gene. Sandra, bye Sandra. Sandra ugiye. Sandra. Ugiye he? None kugiye uri kurarira hanze mu gihugu. Sandra. Bye rero. Sandra. Reka musezere sana. Sami ngo biranze wagenda ndagusezeye. Sandra bye rero sezera abantu. Bye. Ugiye mu gihugu. Bye. Ugiye mu kihe gihugu? Nabwira. Bihangana muga ntacu. Nizera ko tuzobona n'undi munsi. Sandra twari tumuzi nk'umuririmbyikazi tunamumenye kandi nk'umuntu akina amafilime. Hari projet muba mwari mufitaniye.
twari tuyifitaniye nibaza ko vuba izoja no hanze ariyo twakoze nubwo itaraja hanze ariko izobonekana nahagiye tuzamubera mu kibanza yego vuga ngo inyuma y'ikiringo kingana n'ukwezi Sami ari jitiji tumusanze ku kibuga c'indege musazo ginzwa niki hano reka kwanza imbere byose ndabaramutse abantu badukurikirana yambu cyane abakunzi ba filme ndundi so ndi kuri airport bye bye nakare ndahevye filme ndigiri ndahevye filme ndigiri none ngoga kugenda ujanye na sheri wawe cyane so ya ntabwo umukunzi wawe murajanye ako kandi rero shizeko amakuru yuko bivanye n'uburyo indege amatike n'iki sina bitawe neza ariko wowe ngo abayaragenda uraza kumusanga ni Ethiopia ni Kenya ni kure cyane turarenga uwo yahuza kumusanga so nza kumusanga muri so twese nitwogenda igihugu cyava kibura mu misiri imbere abazokigwanira ifo ko hazosigara abantu bagwanira igihugu yanegeza gusigara nga wewe niwe muntu maze kuza ku kiba c'indege inshuro nyinshi ariko tarigero harenga ngo urire indege harageze bwana man je sindurira indege biko je naruriye indege ngenda mu Buganda namaze isaha imwe n'nusu ndi mu ndege oya nari jenyene so gusa kimwe kenshi ikintu kinjohera Moranza nganga herekeza abana nareze abana twakoranye vraiment ndakishimiye cyane mu byukuri so no kuvuga ngo numugisha w'abandi so hari n'umusi naje nzoza ngaha ngende sasa nibwo bwa mbere rero uje hano uherekeje umukunzi wawe uyumva gute umukunzi wawe w'igihe kinini kuba indege dikoreka kuneranya Sandra aragiye uyumva gute yes Sandra aragiye kintu cyambere kwanza ariko we ntiwarize kandi ari umukunzi wawe kwe ikintu kwanza cyambere giyo kinjoheye no kubona Sandra agiye ibi byari mu ndoto novuga ngo je nibuka umunsi wa mbere duhura na Sandra umunsi wa mbere duhura so twaravuganye nawe ibintu byinshi cyane kandi mu bantu bagize icyo bamumariye mu gisagara cya Bujumbura ndimwo uko urumva ndimwo kabisa nkuko warabivuga rero kuba mbonye Sandra uno munsi yuri indege akaba agiye hanze birangyoheye cyane so ndaryohewe ndabonye neza yuko najewe ejo canke uwundi muntu ntati vyizigiro ejo nawe hiwe arahari so ndaryohewe cyane Sandra yagiye ajyane n'Imana azokore azotwibuke twe dusigaye ngaha ya ndaryohewe cyane bisigura ko bana bariko baribaza yuko uherekeje ari umukunzi wawe ahubwo ndiko ndivoma akantu kuko menga ni nk'umukobwa wawe n'umwana wawe ya ni nk'umukobwa wanjye bikanavugwa yuko nubwo umutatu bwa neza ahantu agiye n'ikimujanye ino connection ngo yoba yazananye mu biganza vyawe management irahavi kwigarama kuko nayibonye ngaha so no kuvuga ari ikintu kimwe abantu batazi so urashobora gukora igikorwa urashobora gukorana igikorwa n'umuntu umaze gukorana ico gikorwa kikamuzanira umusaruro uyo musaruro rero ugafata igihe so no kuvuga ngo biri mu bintu so nizere ko uko yo bagiye cyangwa iyo management yo yamuronse ntiyamukuye iwabo ruguru nuko ari ahantu yoba yaramubonye icyo cyonyene kirahagije kuba bashoboye kukubona ahantu bakavuga ati wow ndamubonye ahantu reka ndamufashe cyangwa reka tuje mu bindi mugabo hari ahantu baba bakubonye bisigura yuko bashobora kuba bamubonye wawe cyangwa kamera n'ahandi hantu ko Sandra yarabonekanye ahandi hantu sami nigeze kukumva ahantu nubwo bitari kuri kamera uvuga ati turarambuye guhora turera abano bigeme abakobwa burira indege baronka amafaranga bagura imiduga tayo turagura yego aka situation ubukabona gute kubera ko Sandra bino bintu nyene nk'ubu babibanye je ndabibona nk'iterambere iterambere inshuro nyinshi aragiye wewe n'ubundi uri hano n'ubwiterambere ryawe rishobora no gushoboka atari kuvuga ngo uririndiririye hanze brother uravye kino kirato brother ukaraba ino sana ambaye brother ukambona n'umubiri imani nubona ko ari mwakana Bazikinira ikinyohera ahubwo no ndaza cyose neza bigasumba kira ndaza kugira ahubwo nzogira group ya WhatsApp yabigeme banje bose bagiye hanze urumva ngire group ya WhatsApp baze baranterera basi Sama ofisi biganza byinshi cyane haro nundi naho duheruka gukina naho Matilda nawe nyene yajabutse filme iriko Matilda ntiyorongi kumuntu yajabutse mukuri kw'Imana ubu ngira ndayiheze iriko Matilda ntiyorongi kumuntu hanze yajabutse mu misiri imbere muzomubona yaragiye cyane kera uriko uravuga mani suyo ndabaguharurire mu mwobo urukundo muri Matilda aragiye erufura iyo sigwa uriko urumva so amaranga mutima
ni filme nyinshi maze gusora abakobwa benshi cyane gusa abahungu sinzi impamvu batagenda kera mugikina comedy ari mu Shugwe yes ari mu Faransa yes ari mu Faransa ya mama muganga ari Australia ari muri South Africa undi ari muri South Africa n'uyaragiye so nundi akina muri Matilda nawe nyene yagiye sasa uyu mukobwa Nicolas Kanya keza kuko yaga agiye he ajanywe ni burya biracyari private so nukuvuga ngo niyamara gushika kuko ubu ntarashika niyamara gushika niho muzo murondere azobabwira yagiye si vyiza ko tuvuga ahantu atarashika ivyo babimujanye vyo no gukina filme canke yagiye mu bundi buzima butandukanye nubwo yari so ariya kugira ukinane na Jackie Chan ujya si ibintu vyoroshe nukuvuga ngo oya siho agiye Jackie Chan no muri Amerika arahari hariho filme Jackie Chan akina muri Amerika hariho filme Jackie Chan akinira mu Burusiya akinira hose vraiment akinira hose so nukuvuga rero ga sinzi ikintu kimujanye neza azokibabwira wenyene mu misiri imbere azokibabwira ni giki wize canke ni giki bikwigisha kubona yuko abantu mukoranye kenshi muri filme baja kubandaniriza ubuzima inyuma y'igihugu numugisha mwizi cyambere kwanza nimba ari kintu cyambere okwishimira kubona umuntu mwarakoranye nawe akabateye intambwe akagenda hanze cyambere kwanza nuko ngo tuba dufise amaboko meza cyane so rero turishimye cyane mu byukuri yego kandi burya agiye hanze sizo kwinjira mu bitaro mbure $100 ahari azokwibuka azombwira ati bana je ngira mfe mu bitaro akenewe $100 azoyampa barakunze kwidoga cyane muri industry y'abiziki ukina amafilme ati besha abo dufasha ntibagaruka ngo bashime we abo maze gufasha bahora bagushimira canke ni umanza kubagora we ikintu cyambere kwanza kugira umurundi wenyene yivolonte biba bigoye cyane so gusa iconzi igiyemba ndabakeneye mu byukuri barambera umwana barambera vraiment ndababwiye ati bana kunzu bagomba banyirukana vraiment baragira icyo bakoze cyanke ngwaye antuka vraiment nugushima uko nyene nk'ubushugwe usanga amaze kwibwira mugashuko yaba yaribwije n'ubwo itunze iyo telefone nako mari telefone irazimvye attention iyi telefone irazimvye si Tecno ini telefone naguze 300 €. 300 ego 300 € vraiment no menga niyo rimisi miceri muntu 300 €. So nukuvuga nkiyo nyene ni kado nahawe n'umukobwa ari hanze nyene twahoze dukinana niwe yandungiki yego okay iyavuye iburaya bro iyavuye iburaya bro safi sana abantu baca bibaza bati none Sami imisi yose abakobwa abahungu bo gute none erega ibihungu ikibazo ibihungu nk'iki ngahari neza bago chiza ngo reka turi amatafari muntu zene bari mu kinyango ngiti na mungu worungika so nukuvuga abahungu harari Iva mu misiri imbere azogenda Iva ntiyavuye amaboko yanje Iva si kwawe se Iva filme ya mbere yatanguye kwikinira ego mbwira filme ya mbere yatanguye kwikinira mbwira mbwira namutwara muri Buja Move niwe ahantu hambere yatanguye kwikinira filme ego none wese umuhungu singoma ndamusore nuriya muhungu hariya tujane nuriya muhungu ngoma ndamurungi kuriyagira uriya muhungu nawe agomba agende so nukuvuga rero abahungu kenshi abahungu nibakunda gusohoka cyane nk'abakobwa kandi muri filme zacu abakobwa nibo benshi cyane okay hari abantu bariko barakuraba muri kano kanya bavuga bati none twe natwe Sami ko muronka gute canke ayo mahirwe two yagirirwa gute kugira abakobwa muri Matilda nasohoye umukobwa aha naho turasohoye nukuvuga hakenerwa abandi baze ego vraiment harakino abandi bakobwa nimuze mukore umugisha wi wazokurira indege kere kumenya ingene bazokubona rero so nukuvuga nimero zangeze kuri page zira hano atandukanye cyane kandi vraiment twishimire filme ndoni iri kwiratera imbere twishimire mushiki wacu aragiye twaje kumushigikira niterambere gerekana muri filme twagomba nabandi bakobwa bibone yuko muri filme uje ukitwara neza birashobora kugushikana ku ndoto zawe kuko ari abantu bavuga amajambo filme iki nibiki filme witwaye neza filme irashobora kugushikana ku ndoto zawe uno muntu ntabwo agiye muri Arabia ntabwo agiye he agiye ahantu mu gihugu kinini ya cyane gose rero turamushimiye cyane kuno yihanganye kandi uno musira ashize ku masezerano yiwe birumvikana cyane barakubwira bati umubyeyi asa n'uwundi numva wogira akajambo kamwe canke tubiri umuherekeza usa n'umwaturako bimwe bavuga ngo ndakwatuye kumugisha burya bijya bintu byanyu mukora ngo muri n'abakozi b'Imana yego Imana imuhezagira hagiye Imana ihezagira ibikorwa by'amaboko agiye gukora
kugira ngo atazokwibuka abavyeyi yasize mu gihugu, abavyeyi b'amaraso, abagenzi, umuntu wese yagize ico amufasha azomwibuke kugira ngo azogira icyo akoze. Ya kandi turamwifuriza iterambere, akazoronka amafaranga ntazokubaka iyo aho ari, ahubwo azoze kubaka mu gihugu cyacu. Mr. Sami, ya ndagushimira cyane. Ndabashimiye cyane mugende muri Matilda, ngoma ndayiheze kubera ari umukinyagiye hanze w'umukobwa. Oya nundi ni filme yitwa Matilda, hari umukinyi yahora kinamwe nawe nyene yagiye hanze. Rero irafise ama episode nawe nyene ngoma ndayiheze. Hanyuma shasha nce ngora shasha. Murakoze cyane. Thank you. Yego namwe aka kabona kiwanyu. Kyo mana nagoma ngene ndakize. Dico Entertainment.